ndimafuna ndidziwepo kameneka kanali koyamba inu kumalandira mauthenga kwa munthu oti ali mu ndege. Likatha funso limenelo chair ndifunanso ndifuse mafunso ena. Zikomo kwambiri honorable. Kuyankha kwanga ndingayankhe chonchi. Sindine expert wa ma network. Oloso wa mndege ayi. Koma kunena kuti kulandira message mundege ndinena choncho. Tawi zina ineyo a vice president akamaenda kuti muna wapita Blantyre mudonia muja ndimakwera nawo. Kaya wapita kunzuzu ndimakwera nawo. Ndei mapezeka zoti mwamba muja. Sometimes ndikalemba message pa WhatsApp, kandi Telegram, kandi Facebook ndatumiza. Simapanga go through. But maybe after some seconds, after some minutes, imapanga go through and umapezeka so ineso ndalandira ma message ena. So ndimene ndingayankhire zimene zozo. Okay, ndikudziwa mwakwerapo mwina nena experience yanu pa ndege ya mtoto wa Donia. Ndimafuna ndidziwe ngati experience imeneyo munayionaponso mu ndege zinazi ngati za Malawi Airlines kuti muli mwamba mopanda wifi ya mu ndege koma ikuluka mumatha kulumikizana. Munakhalapo ndi ma experience ena ndikufuna musiyanitse pakati pa zimene munazoona zikuchitika mu Donia ndi zimene munazoona zikuchitika mu ndege zina. Thank you honorable. Ndanena kale kuti sindine expert wa network. Sindimadziwa za network kuti zimaenda bwanji. Ndiponso sindine wa mndege. Koma mine experience yanga ndapangira because Donia ija mina ndakwerapo if not katatu or mina kafolo. Tikamati titapita Blantyre inachitika so the same. Tikamatumiza message later on imapita ndimalandira some message. Kaya kunzuzu it was the same. Koma ya kuti mwina ndakwera Air Malawi Ethiopian ayi nditumize message sifika unless ngati mwina ndanyamuka kuno ndafika Blantyre ndimalandira. Thank you. Funso langa lomaliza ndi mafuna ndidziwe potino ndamene mwatsata kwambiri za media ndipo the late vice president anakudalira ni kwambiri za media. Munkufufuza kwanu aliponso wina we analandirapo message tsiku limenelo kuchoka mu ndege ipita kwa munthu wina. Just for your own information, we don't necessarily need to tell the message inali yoti chani koma did you know of any other people who had a similar communication from your point of view? Thank you. I end there, Chair. Thank you. Thank you, honorable. Nkani mene yoyo mwina ikala yondivutirapo because ineyo after ndalandira message ija I shared with the family. Now to Mr. Joshua Valera. The same message now is also a PS Lucky Squares with ndalandira izi. This gonna kala kuti kwina kwalandira akanandiuza so mwina koma popo no communication mene nalandirapo kuti ena so nalandira message ndilibe imene yoyo. Thank you.